kebal melindungi penyolap, pendedahnya dihukumi. Tidak akan kurela otak dan hati begitu berbala, apalagi pesanan semanisnya hanya dalam pura-pura. Memang kecewaku sebaik begitu mulanya kau bersuara. Dan aku impi jujur, kau serahi mukadam dan sejadah, menghadiahkan selautan pasir dan segunung batu bata. Bersama khalayak dapatlah kita perbanyak madrasah, kemudiannya berkhutbah tenang bahagia lara ummah. Pernah terjajah, merdeka, tergugat, dan kini terdera. Aku ingin kita sentiasa menghargai sekolah agama, berfikir dan berazam selari meluhuri suci akidah. Apa yang kupinta demi lestarinya sanubrari Islami, memelihara madrasah dan jawi yang mulai dilupai. Tidakkah begitu wajarnya laku bakti penganut yang suci? Puisi ini saya antar ke Akbar, tapi tidak disiar. Jadi nampak seolah-olah sastrawan tidak berlawan. Itu tidak benar. Saya bagi contoh lagi satu. Menteri Pelajaran minggu sudah menjawab, mengatakan hairan. Kenapa itu baru sekarang terdengar suara untuk membantah dan untuk menyaman kerajaan? Dan seperti saya katakan bahwa sastrawan ini dia sopan dan dia sabar. Sebenarnya sastrawan sudah pun bersuara, dan ini buktinya. Ini saya tulis 1996 dan saya bacakan di Dewan Bahasa dan Pustaka depan Menteri. Waktu itu Menteri Datuk Seri Najib datang melawat di Dewan Bahasa, dan Dewan Bahasa menjemput saya, dan saya kira itulah peluang sebaiknya untuk menyatakan gusar saya, kebimbangan saya, kerunsingan saya tentang nasib bahasa Melayu itu sendiri. Dan begini saya rakamkan. Suara dari dinding dewan. Bahasamu suara resah dari batin rimba, berkali diyakinkan wirabangsa, kebingungan 4 dekad merdeka. Angkasa, samudra, saham dan jentera, gunung ganang ilmu tak terlidah bangsamu, dikata yakin wirabangsa. Lalu terkuak gerbang pustaka, bahasaku menjadi pengembara, turun melata kelura, garang sesekali hanya demi pilihan raya. Kalau ditanya pintu dan jendela, lantai genting dan anak tangga, kalau tata bahasa itu masih ada, dan kalau jujur dihujah sejarah dengan warka dan watika, kalau sejarah benar ada juga masih dipercaya. Pintu dan jendela, lantai dan genting, juga anak tangga tetap juga bersepi, termengah meniup bara, menjadi api mimpi kerlip kebingungan 4 dekad ini.
Bahasa yang akan terus berkata, detak napas yang tak wajar kala, bahasa itu ada dalam dewan ini. Tulen, letih, genting. Bahasa itu akan terus berkata tentang lara dan luka bangsa. Luka itu ada dalam dewan ini. Ikhlas, pedih, gering. Dan aku nelayan mengetuk dinding dewan, terdengar geletar suara bahasa terseksa, terjerit sama kealpaan purba. Tapi benarkan sesekali aku berduka, kau tahu, kau kenal nelayan yang terlalu mengasihi bangsa, benarkan ia sengsara demi bahasa. Dan jangan dimarah jika dia merundingi ular dan kata, badak dan biawak, dan jika dia kembali menyelongkar gua mentafsir khazanah hang tua, juga jangan tersentak jika yang tersuah hanya himpunan tulang wira, bersuara tak berbahasa, berbahasa tak bertahta. Dan jika lampu tersorot, pentas terbuka, dan pemimpin tulen tiba-tiba tiada, jangan dimarah jika aku merujuk semula kepada ular dan kata, kepada badak dan biawak, suara warga resah dari belantara bahasa. Bahasa terkadang sungai keruh, bukit gondol, mengkarung lelah, halang subur. Dan ketika wira tiba, pagi jernih malam letih, bahasa hanya layar yang rabak atau kelambu yang terlalu hapak. Dan di sisi gelang kaki ketika hiasan, di bawah tadung saji ketika santapan, bahasa gambus retak juga nasi kerap. Bahasa wajarnya mahligai raja, hikayat rahsia, suara setinggan, tengkar calon, saham anugerah, dan dana menteri. Bahasa selalunya impian awal, khayalan akhir, sekali janji, sekali napi, sekali pancang, sekali pincang. Nelayan yang terlalu mengasihi bahasa kini benar-benar karah digugah samudera. Lidah tercelur terlalu lama, nelayan kehilangan peta kata. Dalam dingin dan kencang angin, bendera yang dijulang masih di tiang, ia kuncup, ia bimbang. Dan tanjak yang segak jika masih di kepala, ia basah, ia resah. Bahasa masih impian awal, khayalan akhir, sekali janji, sekali napi, sekali pancang, sekali pincang. Mungkin ini juga mimpi di atas saham mewah, di tengah ladang golfa, wabah keharuan dekat merdeka. Suara dari dinding dewan sayu tapi nyata. Dari renyah abjad ke gerimis kata, suara itu silap mata. Kita tanam tunggul, mercuk keris, berubah menjadi ular, berkisar menjadi istana, berangsur menjadi buaya, bergegas menjadi biawak, terjelir menjadi lidah, dan sedetik menjadi wira. Sedetik saja. Dan oleh sumpah silap mata, wira kembali menjadi lidah, terjelma biawak, teriras buaya, terbangun istana, terjalan ular, terhunus keris, sebelum menjadi tunggul semula. 4 dekad sudah.